Bongkha nurokni hamjak mong haino khai tabo gangjo to chini kukui khomjano sobanani thangnai runai de belai kabangma tarso sakliya te yor tongo rubu tongo kabangma Dusage mon and no saya and Rodrifro Simon Senai, they young Narobotongo Suno young Narobotongo, Eurote Bango. Abazoton Rockney Hamzak Mate Soba Mon Kairok Mong Bisinte, Sinikuko comes up no Soba Hor by money, Belai Ham by Mari one rock no Abahite Tansakai Soba like many bagay. Mrs. Sula Tagia Cosset by Tableton and a pocket. Tuy butong khoro nurute bango nuruna ya de bese jotono no phongka ham te sande salka ham jotono no phongka sango belai kongra ingai mia khopong lumjak ke mia agulibo thok dana thangmani thok mania belai line kolok rada nogor to mia ria ngai tini phongo ri tongo haipono belai line korok ang agar tolani no phayo inge tabok yang lefong gate hai lefong gawa borok kore abo bo 200 taka ni sirio 200 taka ni dai to rakha inge koek din thok kore watoi pamtoi jatre pot kabang ma ongkhorma yang tongkha belai problem o tongoi tongo norok bo siwa watoi pamtoi tei petrol ne belai obab ni bagai ongkhorma yang tongkha video rok sanamaya abono tini jora ka hamman kha haino hai chini kukui khomjar ni bagai ang surprise rena ni phaigya tini hingke ang brok no kuno sahorya direct bong nogo thangai tini ang bono gas so banai ani yago tabuk rang kabang ma tongo abo norok no saya ko busuk abo norok ri khain nogana norok ko yasang bai malai belai phan ri klangkha belai hamja gai saja gai tongbai honai bongni para rogo belai hambai abo haike support khlai tongmani bagai abono ang tabuk thangnai bongni nokhongo surprise haingnai tini kha ang kuno call khaili abrok no direct thangsinai abo se tini bongni gijarak tongo phat abono thangai nagenata abono kabangma borok positive tongo negative tongo kabangma samong yasini no kabangma comment rok khayo jatre pot salayo rang khomja no sobaya jatre pot abo hai kabangma kogrok salayo haipono kokre abo kaham tongkai hamya tongnai sengsaro tamukai ang borok no nasigei samong khlaya borok jesapan saton tamukai ishor tongo ishor khoroksa no khlai tongo bo jodo saima no haya deba abono borok no nasigei samong khai gangkai abo sengjorao success sengyango abono ani mote hingka ang borok no nasigei samong khaya je ishor sobamani aboni abo se belai kaham je ishor sobamani abo se sangmano sangmana mo sangman bo manai maya mana mo sango kabang haipono manai mania je ishor ma abo se sangmanai mano abo boi kabang ma negative tongnai positive tongnai sang ignore ma khlailai nai ta abono belai hambai soba nai rokno apse kabang ma amount haino hai soba horka sini kukui khomjano ang ta ubrok no rina thangai tongo belai amount kabang no hansenai belai kabang no abo haike tei waisan tini soba nani thangai tongo sang rama tongkhai se mannai kaham khlaima se tongkhai mannai seng jesepan ishorno poito khlaide buini eklogo kok saka hangke buino seja ka hangke buino nasle ka hangke abo ishor bai kaham hanjagya abo ishorno mani kuno dam kare kabangma oklogo hamya salayo jatre pot salayo kok sitra kabangma abo khai hingkele seng ishorno kholomoi ishorno mani oi ishorno seng loboi tongai kuno lab kare haing jagwang tamukhe yo sengsaro tabuk emne abo hairokni majra berjak ya ayang masingo se majra berjak nai abono seng ishorno sikiri thai sengsaro to seng tabuk je hamya saya khlainai bini sidin je fazil tatal tereng baji sanai rok borong ni sidin borok sitei bo ganang kugo haipono ayang masingo thangka hangkale abo bebak majra berjak nai abono seseng ma wan suk nai abono jani abo wan suk mani jani cinta dara abo
kebono kebo phorongoi mai yaw hosakao jotono seng rongjak sijak kebono kebo phorongmania seng jotono selaijak abono asa kok salia ang tabuk direct bong nukhongo thangsinai je mansak brokno sobanai abo joto norokni hamjakma tei khairokmani bisingtei manmani ang tini bono yafarai naita ang tabuk thangsinai Ito na, no. Hey, oh, thong cái ham. Nó có đặt tổng bay. Nó có đặt tổng bay. Nó bay. Surprise. Nó sahliya. Nó sahliya. Surprise hay kata. Nó khai mai da sakha. Sakha không có biết thế gì. Nó. Tomato sing noi mo sinanang na na. Mo sinana. No. Awa kaya ni bina mas kayo. No. Ebo Sakha kandi. Juto. nang ya. Nung day. Ang lumjak se ekdom. Lumza. Ha lumya kharo lomane. Du ni sa se. Nang ya gas ngona na. Bazan du nung ka chiya sulam. Pani du che. No. Kablo mo lumay. Ni kharo je lom kha. Dakor mang sang site po. Us kang bo naka khomi mutul thale. Yak tung asuk pe du no koi. Con te khai thì hắn phải chơi nó có một con đấy Bo ko reng za. Kira rokte bo kosto. con như thế phải có đúng Phe pa. anh là siêu Nung na ji. Ta Ma ta. man na shi ko. Yong si ka lai. Ta thế ta. là siêu đấy người siêu không là siêu đấy Bible boy chồng rồi Tam dia sao tu wa chi yang. Na su đi. Ru che na ha. Tao sự chi sẽ yang na lo phải là. Đâu. Tham nai ta. Ai na han jing ni thai ro pum male. U to ta ton ni jata bin ko ko. có tu một ta nó bị sinh ra phen tổ nó Ko nong yang kau tham se. cái U ko song mani wo bi thi ta lang sai ta. No, sa ba bu ka. Ana han de ze. Ka de ko. Ko. Thai ra yat ka. To tara ro bon ta. cái từ lâu ta nó là siêu cơ sư U go na chi go. Tam mo. cái từ lâu bị em là siêu cái đó là siêu Helmet thuk jak na haro. em là tí sao Ye taw ni sorry ba hai sa ka de. Tao chụp cái sao chả mà hải lên hả tụi mày để tay mà hả cái cái sao bóc róc bộ cái sao thì nó hả nó sense phải à rong mà nó cảm nó cái bộ 약 먹 4만인데 함가 그거 만에 기사 미사 함가 해보면 기사 사고 No, 나왔어. kisa tong ko ta. Pa sogya ko ta. No. Nge ta bu ga gini sai onak sa kha hama kok sna. No, nge khosi ta gini sai na. No. Somoi phải thang bai nai thang bai. Ta wa bu hai kai tengla khanai tong bai ma ta yong som ka na. No. Klai onak ka ham. Na. No. Nge bu no tini borok ne orang surprise ri khai ma khai kha no ngoro. Borok no kono saholiya. 엄마 강원 이게 이게 보자. Abu khai san ngo pholi tong na. Apa 사동 hamkai 것이 엄마 양가 사동은 그렇게 말이 siu an. Kinh nang abu hai ke so ba za ge ni bu khab sa tong thoka sa de. Abu hai ke nang te sa ka ham ngai phai. 오늘 동토가 만에 니는 막으시 기살에 이거만이다. Nang bu sa kham bai na ya no ya chini lo ko rong na ta. Ang ba ta mo. So ba nai ra ko rong na tong. 또 사번 사봐야다. 만에 지금 보러 갔어. Ya. 이거 다음에 지금 이거는 함께 해서 할 가냐니 막이. Ya, ta ge ro ga.
이러고 완 속담만 하고 하게 쇼바 라야는 없네. 세는 보러랑나. 아버노 belai hambairi khata nangna. Nang tabo bongoro haijak ngai sang thanglaicha Guwahati. Naijak laikha kun asa effect nglia bisingo bini hayadba. Ngai doctor naikha bithiri kha. Apse kono bisingo nglia ngai tabo obono ta update hayadba. Kabang mo borok sangna mo sungjago khanana mo sungjak mani bahayin khatabu. Obono nongni buskang update di tongo sini kukui khomjak tabo kaham no ani buskang na sokjak bo. Mokhang khorang suboi asokjak belai susto belai khasrangjak na. Abono belai tongthoka bono nokphai. Abo haike abono borokno update abono tai ko tabo bo susto tongo kaham tongo. Ngai bithi saima tongaita. Bithi sakai controlling tongai. Ngai hamjak no ta. Hamjak no hobo. Ngai teruk bini mokhang rok. Abo Hollywood thangana. Abono belai hambai soba nai rokno hayadba. Abo haike thamjaka soba laikai sini do phako sobo kanai. Abono ta. Kaisa sugya no khongo abo haike sobai riwu sitine sang bono tam hanai ka thangna rakman homa khanma khai. Rang pusa kare abo haike soba mung kare hinkai haino se kalai tongja khamo hayadba. Abono belai belai hambai sini do pha ta hokte bukhuk serai khonai jo to subanai rokno ta thingka ka kinang kono sana da mo song seng obo haike samung khai tenene ne tam hanai busuka ba haike tesa thangsa oi phai mani na sini subanai loko rokno kono hambai rina da mo song subanai rokoi ko hambai nyo ta bon ka na ya burok se sor khaya da ba Abo nang busak jarate hamjaka abo haike coba lai mani kabung mate khaino bunyo tong aho Sekarang ke polisa. wow kaki go manajak bini busuk hamjak nana kha nana Hah? nang hambai re nai Ada ke tong kalau tu belai sih. te belai sajak tong khana Tu cuma yang kan. na abo no ta Ada bokrom bos kai kiri. wow no abo no abo no nana bo hambai re khata na belai ka hambai re khata nang bona nana bo belai tong thokjak bong no go bong no khongo joto no tong thokjak joto mogjak haisana manai de cinta rakta nang se dia se tak ba hamjak kana rego ba sing tong ha Kamu kunci data nanti. Ini ya kamu. no hebuno sorry ki pa banyu gote bo undi no tabo hamkai ba school join khai thang mang kha to satong ro sa 사동 안 그러면 약간 안 그래 가냐 무슨 야다. ya ba tong wa de ba tores tao to nang hamsuya khobla ekdom 아무도 안 가야 자기를 말씀. ekdom 100% to hamsuya khobla 미스 동거 미스 to ne ga de ba ro to Ini ya hebuno ro sa ro bo tulai ha kya ngam na sa sunang ya ini gas na duni sih. thingga bai bahai sagal ne bo kha bahai ma tong kha abo hai ke so ba lai ne sarai tini kaham nota je hamai phaka sini nukurak subawoi Hmm. hamai kelang hamai haji emna ma kamu suta bokol khai singo borong ma hamai maru kus khai ta khai ya wa da bono ta ni borong ku sangwa no kol khai senam se kol khai sing ba yo ya se kha nang so ba lai se tini abo hai samu kotor ma khlai ma no ha ya ya kai do phak re ke boro ma khang ba da bono do phano nang bose jora te ham bai re nam so ba nai rak no ta yorte bo pai playa bon thani wo chuko ko isor ham ga hamar bisu ya wa bon da ge nyom borong na ga ta ke se sing thangi tong na jaga no bo borong te bo hamai borong kama ha ke ge thangai si ba wo tar wo khar wo to ma ba ge ya bono borong no ba hamai maro adara ba se te ke se ba chonong ko ara bone ka ti kha ha ya ba borok tong we borong pre che sini rang bisu tem thang ko mo se bang la ko mo ta da borong tong mo ta ke dal ba ro nang le ya ya borok no belai ham bai ma re ha ya to ba khano mo ba cho pa ya ko bi ni men do khai ma tong na chara mo no
lifetime sengnai bini to Di no ba 2 mas ni pore 2 mas ni pore khema thanai mithi sai na tongnai doctor phainai bla ti abo to kok korei hai da ba bo to phainai seng malai nai thangnai 18 tarik da kamsa khlai na tongnai na thoro ne starik phainai abo no ta hangkai belai khusi ta nang bana abo hai ke sekang to kono me ya mi me ya nao ya kong ro ya ba bo no ka ba abo hai tong mani ta abo bro sai manai ba ama hai ja ta tom ti do ba ni 있는데 뭐나 to ni ga de kok sala gena 그 상관 모르는 그 kunung ya ngem na nang na semo sung ya gya sung tong ang ngai nyung chu be 아, 같이 ka ba ka jam sa bo i sorong no ma su ba ta isun bisin ke ba ma ha yin ka nao isu plan kha ka to ma ha chai ba ma abo to jo to soba bai kha aro hai da ba ta mo hindu jatre por jo to christian jo to soba bai kha abon ta ta ma hindu ta ma te tan be mang so ba abo no baksa gori amani kha baksa durga mani kha kabang ma jan jani mani suri bai kha hai da ba joto no jani mani suri bai kha ko ko ni ba bai abo no belai ham bai ta to motamuti nai thana nanga na abo no nai to thang to khai nào mà bo khushi na nào belai tong thok ang đó hanga nong ba surprise kaisa tongo tini nanga bo ne ba sa khayo especially hanga bono naite te last update de ta kabang ma sangbai bla nai nai ra ba hai tong ta bo omo to ro jag bla to jai ko ti ke lok la ne bono tini ri jagi hanga ta sak sogai gala khamo hai de ba bono kaisa power social media ni power tini nogoi se boiso bawo kintu nog ya sab su bana ni ya ta sung paragraph ba si ma ta asa to busab khamo ba hai de abo ba ang to no sai de ba obo ma tha ka che tao no pai thang su tang mon ta lang bi ti tu wa ta lang wa thang la yo kai pai thang ta asa ba ko lo ya ta asa ba ko lo ya ta ha bono boni ba kaisa surprise tini to wai phakya 양까지 nero nai de bai na ri sin na nero busa nai ga de le kha ga de ta bo marok nok nai busak hai de ba rang ba si jato kisok bisa solo thagya ko asek bai te bo tong kho ani pocket to ngo tong kho guru nai jab ga de ayam de khala de thangsen abo jo to chini lukorong ni hamjak ma te khairang ma buseng ka 26,000 thagya ko te dong khan ya ba te dong khoro ni ru te bango ni ru nai ga de buse ya bana hambai ri bo ri kolpaya sini do pha obo ha ka sek hamjak lai khairok jak lai soba lai mane te ano poito saw in rok sobai tong mani baksa ba negative saw baksa ba positive baksa ba kabang ma oklo go hamya salayo hai pon angbo jora o maya ble jotono janja personal samung bo tongo phat khai me amo khaibo ngo 50 mani bak ngo ti tong kho 50 hingga 51,000 sara 51,000 51 sara 51,000 ang norok no klang khata na da lak ta na sak mana ni thang tong mai ha ya de ba na da lak abo kok ba si na da lak ko ba si sung phat cha busak abo khlai sai song hingga khai da man kham ba 양지가 김정원을 탕정원을 가냐니다 abon ta na bu na sak so ba khata bong nang ham bai ri na da musong tam bela chi ta pai la porok te bo hamari ma na bu no
tini abo khaya so cash mana ya dalak ni bukha bahai ma tongkha an baka to tong thong No. sana ta bu nai sana ban yo rang nam lang ka nai bono next time ma ungai thang ba bunya sana ka bono sak koi ba la sana ni nai bono koi ba le bo so banai ba su banai ba nai bono taก็บนนั้นซึ่งก็ขึ้นมาต่อนะจ๊ะบนไหนเนี่ยบางทีตักสิก็ขยายอุณหภูมิอัตราตัวเลขเช่นมาทางเจ้า nai bono ก็จะก็บางนะก็เป็นขั้นตอนไหนก็เล็กเล็กบน bi thi pa na nang nai ดีที่ไปเนี่ยนะพี่เนี่ยเสียขยายก็รังชนะกุ้งจะก๊อกเลยเอ๋มาให้จ๊ะ nai bono ta ก็ยังบนนั้นต่อทำไปได้สิเนี่ยได้กลไป sobai tong mani ba ใครเราไปบนนั้นสุบามานิตา nai bono ta ทำมาจ๊ะเอาวันที่บอกเราไปหามาดีมันทุกมาเกี่ยวกับมาเตี้ยมปองนี่ทันว่าบางหามาดีมันทุกได้ชน ya bằng cưới Ya, bằng nó cưới có. bao nhiêu khai là taoบอลผู้ยานุบอกทำใบบอลบอลสาเขาเลยเนาะบอลหายเนาะอีกตีเนี่ยมันซึ่งขนาด nga ba khayang samong ba khayang samong khai tong mani tui tam sanam song ka hamda hamya กะทำเนาะกะทำมือ nó ตีเนี่ย nó ตี nó เนี่ย cả không mới nhòm no กะทำมือจะตีเนี่ยก็ตีเนี่ยหายเฉยตารางเลยพนุกก็พนุกตู้ปลายแขน sao bữa lại là thằng lại cha มาหายจังใจ na bono บอลก็ทำใบมารวมเต็มสามุงไข่กุศลกัดตัวเอามันนี่เอามันตีบิสิโด ang to thagya na na je man ma ang khlai nai ang borok no na se ge samong khaya ang isor no na se ge se khaya boije sapon sadon okologo se spon hinton isor se no go ว่านี่นี่ยาสีก็สิปาสต์ได้สมันก็ได้บอลก็สมันได้ต้องมาจอดต้องทนาย aba boi sano nya hai pano jora khai belai mok to mukti klai yo aba hai kya se kosto kai saya nang yas khlai tong mani belai okologo kok salayo am tei rok tong ota nge belai dokhon nango hai pano borok no na se ge ang khaya ko nong jagya isor tong mle hai deba borok baba papi sang sanai hinai abo kono ya พรุ่งนี้ก็จะต้องขอร้องในบิสิ tam khayang masingo thangai abo sang na ha horo hai bà isor bai ka ham gai tong na abo si มันตีในคำว่าเสร็จ nge thangsin ba yang ไอ้เจ้าหนุ่ม sa nang liang ge sungo แกสมันนี่เนี่ยนะตา tôi đi xe da ko se bai re thangsin ai mana ge de na na ke sa mana ge de này hen te ông chỉ bỏ cả hàng rồi bùn nó có mà đi vào say à te ha ang sa na ya me se แกสว่าก็มาที่ท่าสิทุกคน sa lia bai ก็ต้องว่าอาสมาต้อง mana ge de bai tôi đi xe te ge ก็แซ่หมาย mo se men character mana ge de hamza kana nge ta bo ekdom fit he da te sa strong ka strong kana ham nai te wan ne chạy thân mình này cha sa lia cái bữa khác hàng nhà nhỉ ne ko no yang ma khang rok so jaya ko ba sa mane ba ro kho jaya ก็ตักก็หมายเมื่อปีนั้นก็หนึ่งไอ้อาวุธ ta do nai ga na ta jora rok na ka มันก็บางกองแค่ทะลุก็ o ma ang tu ko jaya mo so jaya ก็หัวใจที่เนื้อเราตุยจังว่า to ko lia nga thang ka bai เอาจ้าก็หลอกขายเขาดีเด้อ do do ko thang ka mama thang ka do kino mama hino อ่างมันเลยมันลงดิน ekdom mama ne bosa khai ke nang bono ring kha mama belai khai ro ka ang bin baga onek ma suri ka tani ta khon che muk te khayo abo khai ka belai do khon nang do phani ba ge ta bono je man sa khlai nai no rok phan de di ishor bo tong khai da ตอนจอตันบ้านดีชอบตรง ne bono thang ka ko muk te khayo thang ka do Baik ha, kita bukan kai, nunggu lamber sini tu. Belai khas orang lo, tei belai ke tong thogwa ba hai, kaisa samong klai, success klai man kan kai. Belai khas orang ta, belai tong thogwa, belai khusi nu. Tei tham to ta ma hai no rok no se, belai ham bai ma lo. Ab se ka ham ja ko, kini do khana sobai tong man ba ko. Belai khusi ngo tei kapang serang lo, tei norok no kambai, ri babo, ri sikul paya, norok asika no koto sawi, ani asike, sobai toman babe, belai ka kambai, tei tini belai ka tong toka, joto no na kambai les